بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала стигалшка хьалавигна, вайн фард ламазаш тӀе а дохкуш, хьалавигна-кх вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хьалавигчу хенахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما مررت ليلة أسري بي بملأ من الملائكة إلا قالوا». Ша хьалавигчу хенахь, оцу стигалшка хьалавигчу хенахь, АллахӀ Дала шена тӀевуьгучу хенахь, ша цхьана малайкачийн тобанна тӀех ма ца валара хьуна, оцу малайкаша шега весет деш бен. ХӀинца весет деш хилла. Оцу малайкаша вайн Элчане олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «МухӀаммад, хьайн уммате хьиджаматца весет делахь», олий. Цундела хьиджамат лелар иза шен бух болуш деза дарба ду иза, АллахӀ Дала диканехь садогӀийла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.